ndakubwira rero wa mukobwa we nyimba utumva neza ha mugutwi wawe uza kunkwegera kwayo mata ndakwereka ko byose je bishoboka mani tuwabisangira dusangira na jewe nakubwiye kuza kunsumira wabona kandi je nagusumira ndi umuvyeyi none izo ngwane nizahe mbarira neza ndakubabarira kubera ikibanza umbwire neza iyo ndahantu wayikuye heko nagutumye kwishuri izo ngwane nizahe umana karagateka wanteje n'umuvyeyi uza kwitobaza amahereno usubira handi kandi jewe naguha umwambaro gukwiye nkaguhikira to gukwiye nkagusomera ukaje ugahaga ukumva waronse abandi bakugaburira ugahaga gusumba cyangwa uza kujogoza buriya burofa wakura hariya anye mu bushuhu bwawe ingo tugana amahera jewe urambwira neza ayo marusho bayakuye nkuza kunteza ingorane wa mukobwa we abana bo mutumva Odinga, Sheri. Karibu. Jani vyirimo? Ni sawa. Ni sawa cyane. Ndabona mva ngaha ndaburiye. Kare ndakuzanira na tele. Yego. Yego muragize neza. Hama Sheri murameze neza? Meze neza. Numva ari byiza cyane hanyuma nanje sindiko ndateba cyane nari nkuzaniye bya bindi sinteba kugira urabe ngene nawe uza kubigenda sawa nta kibazo kandi rero sindandiriye ndagiye kuko nakumfatira sawa turi kumwe sawa mugomba hamwe ariko Sheri ariko nashaka tuvugane Sheri kijanye ni nyene kiragoye kuvuga no kwakira ariko uko ndakubwira ko sinzeye kucakira neza kiba yari ciza ndacakira nta kibazo Sheri oya ntabwo ari kibi sawa duherukana byabaye byo twakoze ibyo twakoze byinshi ariko Sheri twakoze byinshi hamwe ushobora kwibagira n'ikintu twaba twarakoze woguma wibuka mu mutwe wawe urashobora kunyibutsa ndakwibutse yego Sheri ibyo wakoze n'umusheri wawe urashaka kubyibagira nakubwiye ko twakoze byinshi nk'umusheri wanje wonyibutsa rero uraza kubyibuka sawa mbwiye cyo nakubwira ndibungenze uribungenze iki ndibungenze none umva umuntu akubwiye ko yibungenze ndafise inda yawe umwana wawe mu nda jewe umva ariko uratera ibijumba ico ntu ugikure no mu mutwe jewe ucuvuga nyimba ufise inda tuyikureyo ndayifise nyene kandi tuyikureyo ndabikubwiye ko kuraze nta buryo mfise kuko norera umwana
tugire iki ntavyo wumvise ivyo ndiko ndakubwira ati tuyikure yiyonda dukure yinda nivyo ndiko ndakubwira kuko urazi nta buryo mfise bwo kurera umwana urabizi nawe tuyikureyo ivyaha bingahe icaha c'ubusambanyi icaha co kwica mbe kutiyumvira ku buzima bw'iwanje hamwe nogira ikibazo nkakura yiyonda ikampitana canke kutiyumvira ubuzima bw'uwo mwana noba ngiye kwica wibaza uwo mwana yovuka azobiga iki ayo maraso noba ngiye gukora ndayakora kubera iki kubera ko ushaka ko twica ibintu vyo kwica sindimo nanje nyene mama yaramaze kubimenya ko nibungenze n'ubu nyene ubu yambwiye ko nataha muhira okay kaze muvuze yuko mama wabizi genda ro murerana uwo mwana wawe nyimba utemeye ko tuyikura je sindimwo ubu niho hageze kunyishura nkuko dukure yinda nukuri ndagushimiye kuko igoro mwize kuko umfasha nayo ibisanzwe uwo mwana arangora keshi na keshi nama mpora n'abamfasha nkuko kwa mushoboye kumfasha muragize neza rero kuko igoro mugize ko kumfasha n'ibisanzwe kana kimwe yego muragize neza cyane nayasigaye nariko ndamesa uduhuzu none ko ndadohejeje ngira ndabe ngenda kumuhana ndabona kana kamaze gutekereza wari kumesa hama mama we nawe ari hehe ivya mama w'umwana ni birebire burya kuva umwana umunsi avuka mama we yahise ashengera yo shana kumbe ni wihangane isi niko bimeze kandi twese turi ingenzi uyu munsi turahari ariko ejo ntituzi ko duhari niyo mpamvu nari nimviriye reka nze ndabafashe ndabiko twomuhendagiza agahora n'akagaciye gahora ariko shana nako gaciye karyama ukuri ndagakunze cyane aka kana iyo ndagafise kanyotsa mama wiwe muba hehe nzozi ndaza kukaraba nagakunze cyane
Abe. Ugiye he? Ngiye ku ishuri. Ngiye ku ishuri. Wagati vya vyombo. Oya mama Masara agiye. Nyarutsa ndane mu nzu usora ivyombo vyose. Gira vuba. Abe. Wasi nakubwiye ko muri sose uzokwama urinda kukoza ivyombo mu kuja kwishuri. Nushaka ko zoguma mvuga kangahe wewe? Hewe. Jami sose uzokwama mvuga misi yose wewe. Misi yose nta sone wewe ugira wewe. Ukugo kinango sura ngoma mvuga misi yose nzogutabira. Nyarutsagira ningoga. Urambona. Seu direito, fecha em guarda comigo. Aya masa avuye amasare batanu ku ishuri uvuye aya masa Baba naciye. aya masare bashika ku ishuri kwa ikintu nisho masa sohoka aya masare bashika ku ishuri aya masare bashika ku ishuri kwe kwa mucererwa kwe kutambwira utiko kwe ushika aya masaha n'abana bashika ku ishuri kweli Ngiri kweli Karibu. Murakoze cyane. Karibu cyane. Amahoro cyane madam. Amahoro. Muraho. Yego. Ni impore. Ndaho Mukomeye. kabisa. Yego. Ndabibona. Yego. Yego cyane. Karibu. Yego muragize neza cyane. Reka ndabaze. Yego mwamuko.
Yego. Murakoze cyane. Yego. Hanyuma namwe mumeze neza. Nukuri turaho. Yego ndahiye. Ndabazi nayo ndukanambira. Yego mwamugize neza n'ibirato numva binduhiye. Hanyuma ngaha nimpo Nukuri turaho. ndabona muguwe neza amatama n'amatama ndabona ibintu ni neza cyane. Nukuri meze neza Yego, kwa bete. yego. Nayo ndagukumbuye cyane. Nanje nuko. Karibu kandi. Yego murakoze cyane. Turaryohe kongeye kugaruka twari tumaze iminsi tukwiyumvira cyane. Yego. Tuvuga ati mbega yimu tuzusaba kumurana. Nanje nuko madame. Yego. Hanyuma madame. Abana bacu baraho bose barameze neza ko atanu umwe mbona ngaha muhira muri kumwe. Abeli yagiye ku ishuri. Anita nawe namusigiye wa mugenzi wanje ni wa mufisi. Kubera ko jena ningiye hariya mu myaka. Birumvikana. Nase ugenda ndamutwaye. Nanje nari ndabakumbuye cyane abana bacu nkongera nkakumbura nawe. Nukuri nanje uriko nanda gukumbuye cyane. Nivyo. Ariko kandi uwo munezero fisi. Birarenze pe. Soma. Ndashandasha umugongo. Hari ishuri umwe. Wewe. Fleury? Urusenge. Yabitoye? Nakomera amashero gatoya. Bravo. Okay, ikindi cya kabiri sokwe. Sokwe. Mutko mbona? Utuboka kumenya. Yagitoye? Ikindi sokwe. Ko nabumva sokwe. Ndavye hejuru ndanungwa. Umuhi. Yagitoye? Ave. Ave, ma. Ave. Namash. Ave, nana. Ave. Saura kodi. Urazi sinokwigera ndakwinuma ntegerezwa kuguha akantu nako nyene keza nawe ushima. Okay. Ndakwizeye cyane. Nivyo nanje nuko. Akantu kezunza nenda. Basha je nanje ndabizi ko ntobikora. Ahubwo rabo mbikire nakanumva ubushuhe ari bwishi cyane. Nikiza kweli. Allo? Sa? Umwana wanje abera aragwaye. Sawa rindira mu kanya turaje. Madam, raba witaguye tugende kuraba umwana aragwaye kwa muganga. Karibu.
neza. Yego. Karibu. Murakoze. Bavyeyi n'amahoro. Yego mwifuza tubafasha iki? Hama twebwe turabavyeyi ba Abeli twumvise mudutelefona mutubwira yuko umwana wacu Abeli agize ikibazo agwaye. Tuciye tubanguka turaza kugira turabe ukuntu amerewe. Yego nibyo twabatelefonnye tubabwira ko umwana agwaye, ariko ku makuru meza umwana wanyu twasanze atakibazo afise. Rero bavyeyi hari icyo twashaka kumenya. Umwana wanyu nubwo atagwaye arafise ikibazo. Ego twayaze na muganga twasanze umwana wanyu afise ikibazo c'inzara. Ese by'ukuri muba mukurikirana umwana mukaraba ko umwana biba yafunguye afungura neza? Nukuri banyakubaho umwana wacu arafungura neza kandi ku mategeko n'ukuri ntako nagira n'umuko aza kwishura mu gatondo. Imana nagerageje uburyo bwose shoboye kuko ugiye mwana ndamukunda cyane ndamwitwararika, niyo mpamvu nkora uko shoboye kose mve ndaca no kugiti no ku mabuye kuko ugiye mwana ndamukunda cyane kuko ndazi ko ari incabwenge. Niyo mpamvu nkora ibyo shoboye byose kugira ngo ndabe ko aje no kwishuri atohava ahungabana kubera inzara. Bavyeyi nka twebwe abarezi natwe tuba turi abavyeyi kandi cyane kuko natwe tuba dufise imiryango dufise abana, ariko mumbabarire sishatse gusesangura kwinjira mu buzima bwanyu cyane gose, ariko reka tuyage kuko natwe turi abavyeyi. Aba bana bacu turabitangira kuko ibo kazoza kacu, turakora uko dushoboye kumbure babeho, kandi abana murazi yuko bafise umutima woroshe gusumba umuntu akuze. Rero niyo mpamvu tugwa ku biti no ku mabuye tukabaronderera uko bwije uko bukeye kumbure kugira bashobore gushika kure. Rero bavyeyi twagomba tubasaba ikintu. Nukuri umwana wanyu afise ubwenge, aracisha ubwenge cyane gose. Niwe mwana dufise ngaha kuri no shure adutangaza cyane biteye ubwoba kuva mu wa mbere abo wa mbere gushika mwaka wa gatandatu. Ni iteka ridasanzwe. Umwana ari mu ishure ariko yagana mwigisha umva tumuvanye kwa muganga ntitwaca tumureka ngo atahe wenyene. Niyo mpamvu twabarindiriye mwebwe ko twari twabatelefone kumbure mushike mugende mumujanye. Hama ari mu ishure sinzi ko mwogenda mukamutora mukagenda kumuyagisha akaruhuka, ariko nimwamuyagisha buke ngira murabimenya byose. Hama ntarandiriye murakoze, karibu cyane mugira ibihe byiza. Ariko madamu jari ikintu ntariko ndatahura kuko batubwira yuko umwana wacu Abeli ariko ashaka kwicwa n'inzara, kandi muhira irasiyo tuyitanga buri munsi kandi tukayitanga neza. Vyoba ari ivyo canke muganga yoba yavuze inkuru zo kugira abeshe? Papa Abeli je nanje sinzi kwera uyu muganga kuko umwana arafungura neza cyane, no mukaja ku ishuri yari yagiye yafunguye neza. Simbona hano muganga yabikuye. Madamu dufate rero ko muganga yoba yatubesha umwana wacu Abeli atakibazo afise bivanye no gufungura. Shaje sinzi, reka basi tubaze umwana twumve ko namerewe. Abeli wumva umeze gute? Umeze neza. Umeze neza nyene Abeli? Erega mwana, iyo umwana agwaye abavyeyi ntabwo tumererwa neza, nta n'amahoro tubwira ikibazo ufise nta ngorane. Umeze neza. Vuga nta ngorane mwana, nta kibazo tubwire kugira ngo natwe tumenye ukuntu tugufata. Erega nta mahoro dufise Abeli. Mwana nje Abeli
tubwiza ukuri turi kumwe na mama wawe kuko muganga ntabwo yari kuduhenda yuko udafungura kandi uzi ko ufungura urabona nawe ukuntu isura yawe si nk'iyo wahorana tubwire na mama wawe mwananje nta kibazo meze neza cyane okay tugende kumbere kuzomenyekana mu nyuma numva twogenda ikibazo kizoza kiramenyekana buke buke uzurambera hafi umwana madamu nkurikije ibyo amaze kuyaga n'ababyeyi burya mwana kuri twayaze mugabo nabonye ko hari hagahaze twayaze byinshi kandi bishoboka ariko nkurikije ibyo bagiye baranyishura n'imwe twagiye turayaga nabona ko hari kitagenda neza rero nagomba ndakubaze icyo gitumye ndaguhamagara ujya mwana nkurikije ingene yitwara mu ishuri bimeze gute bijya bintu ni bya mbere bibaye canke byahora biba mwarabiduhisha bya mwana byiba bihora binyobera rimwe rimwe hari gihaza nkabona umwana umengo ntameze neza nk'abandi bana hari impano imve ati ico kibazo c'uko haba ari umwana muri abantu usanga batavuga guma yihoreye mugabo undi mwanya habona umengo biri grave mugabo kenshi ndamubajije arambwira ati ni sawa nta kibazo afise ariko mu gihe umuntu umwana atabarika arakubwira neza ikibazo afise biba bigoye aho ushobora guhera kugira ushobore kumufasha ariko nari nkigerageza kumbure ntiyari bwanyizere ashobora kumbwira nari nkimugerageza nza ndamuba hafi rimwe rimwe jewe rero umugandana ndabandanya ndamwanariza mbona nabona neza ko ibintu bitagenda neza cyane ariko ntaco yambwira umwana aguma yihoreye kandi namwishura arabishobora iyo yatonze n'igihe ashobora kumara iminsi adatonze iminsi ibiri iyo agarutse nkamubaza kubera ko utazi ntanyishura ndabona ikibazo cy'umwana si ikibazo gisanzwe ariko nkurikije bivanye n'ibyo nabonye ko bajya ababyeyi bo batari ababyeyi biwe ariko bashobora kuba atari ababyeyi biwe ariko ntitwoca twemeza koko ko ari ibyo ariko turabisha amaso rero ndashaka ndagusaba ikintu kimwe kujya musanzwe mwitaho abandi bana mwitaho abana bose genda mwiteho ujya mwana mumenye ikibazo nyezina bituma byose bijya biba papa sa kumeze gutyo ufite ibibazo ni hatari magana mbeho ndakubaza wa muntu nagutuma ko byagenze gute ibyo wantumye nasanze adahari niyo mpamvu naciye ngaruka uko byagenze wumvise rero ibyo abantu bikigi namahe kiya gitoke ndamwizeye none raba ibintu angiriye none uno munsi tuca tuba abandi nasanze papa aberi mu kwihangana muri ino si niko bimeze ariko kandi twoca ducika intege reka twihangane ndizera neza ko bizogenda neza oya ibyo uri kurambwira nta na kimwe numva kuko jewe ubu nyene icyo nkeneye na mahera kuko ntiyashobora kugira icyo amfashije mu muryango mbuze amahera mu muryango byose byo bihagaze ahubwo icyo mbona reka ngende kurara Rudoviko nawe numva icyo yoshobora kumfasha muri uno mwanya
sawa. Musanzwe muganga murazi neza ko jewe umugabo wanje agwariye ngaha ku bitari wanyu. Imisi ndahamaze murayizi uko namuzanye nuko ameze uyu munsi, ahubwo uyu munsi ho rero bitera vyongera kuremba, aho gukira atera aremba. Jewe nanje kubabaza nimba vyananiranye kuyokira nukuri mumumpe umugabo wanje ndamutware ku bindi bitaro kugira ngo bamwiteho bamuvure n'ingoga dutahe. Naho ngaha ho ndabona ko aho gukira atera gumaremba. Je sinzi ikibazo gihari. Madame, kiri kuravuga ndakumva, ariko rero mushobora kwihangana tukagerageza tukakora ivyo twigira. Sinshobora kugwa umugwayi wawe kuko umusohokanye hanze akacahura n'ikibazo akacapfa. Noco twagiriza ngo tumwishe. Ivyo kuvuga ko mujana ahandi ntigikunda, kuko ivyo twigiye twebwe abaganga nivyo tuko turakora. Ihangane kuko si wowe gusa, hariho n'abandi bamara imyaka 5 birashika kandi bagakira bagataha. Nkiswe wewe umaze ukwezi kumwe. Ihangane
umurwayi wawe tuzomuguha ameze neza kandi ibipimo biriko biratwereka ko ibintu bimeze neza azokira. Reka kwihebura, umurwayi wawe tuzomuguha ameze neza kandi vuba. Ariho nka muganga gute muvuga yuko umugabo wanje ingwara arwaye mwayitoye ariko bikabananira kumwitaho ngo akire n'ingoga? Muganga je nta kibazo fise atari umugabo wanje arwaye, mumvurire umugabo dutahe n'ukuri, ndabinginze muga, ndabinginze kandi n'ukuri je ndababaye. Mwananje yabe ni sawa? Ego papa ni sawa. Mwananje kumengo warahinze habaye? Oya, yasinetse cyane. Mwananje mbwiza ukuri, ndabona hariho impinduka mu buzima bwawe, siko wahora umeze. Mbwiza ukuri ndi umuvyeyi wawe, ntihagire icyo umpisha mwananje. Muganga reka ndavyemere, ukabona umugabo wanje aragize ikibazo arapfuye ari ngaha kwa bino bitaro, mugaje nzoza ndaba wewe kandi je ntuzonkira muga ku mugabo wanje. Nubona ko nyihanganishije ndavyemeye, je ntuzonkira no kuri kw'Imana. Sawa Wegenda urindire wihanganye, Imana irashoboye kandi n'abaganga ibyo twigiye turiko turabigenza neza. sawa. Papa, mama wanje namukunda kuko nabesha. Iyo abandi bamama bavutse ko batakugaburira cyangwa bagukubite ntibabishitsa. Mama wanje icyo ndamukundira, iyo aramutse abivuze arabishitsa. Papa, ndatashe ngiye kwigira interrogation y'ejo samusigare. Sawa mwana, ugira ivyigwa vyiza. Nanjye mbona ngwaye ngaha nzotaha, tuzosubira mwana. Uragiye? Sawa. Ugiye mahira? Okay. Papa, wumva umeze gute? Ariko madamu, kuki wahindutse? Usigaye warabaye nka yangu, yambaye agashati k'intama. Kubera ko usigaye ufise umutima nk'uw'igikoko. Urabona? Ukatumva. Sindi sakukubona ngaho n'umusi n'umwe. Murabona kuntu gasi.
niba ari uko no kuri genda ndabona ikibazo cy'umwana cyananiranye kuko je sindiko ndabyumva aho igisigaye je nahanyu namwe wo kugira icyo abwiye koko kuko byabaye ndanse iminsi 3 ni myinshi mwasko bigenza gute jewe uko ndabibona nuko mwigisha yo kwigora agasimbira muhira iwabo akaraba umuvyeyi bakakivugana ko bikwiye kugira ngo baraba uwo mwana ico icatumye asibe iyo misi yose yego cyane ariko ndacumba kuko ntako tutariko turagerageza Madame Leka ukwitura kwinginze kora uko ushoboye kose umenye icyo kibazo kandi byaba byiza cyane iminsi 3 ni iminsi myinshi umwana natonda ku ishuri okay be ibindi gute ego ibindi nta kintu je mbona nko mu ishuri wanje je nta ngorane mfise ariko nuko umwigisha wari we wese yoza araraba abana bacinjira kuva umwaka utanguye akaca amenya ubuzima bwabo kugira ngo ntituze turababura nkuko oya haheze iminsi umuntu atigeze amenya ukuntu abana bameze niho ucuzuragira kandi n'abavyeyi hajya baje umwaka utanguye umwe wese ukamubaza ubuzima bw'umwana wiwe kugira ngo ubatunge ubaze sawa rero murakoze reka mubandanye imirimo kumbure ugende kwigisha abana bisigaye ngira ni mu byo mu nama ikurikira ariko Linka turakwingiza ugerageze no kuri nino misi uduhinyisha ico kibazo Sobona kuvoma amazi wakoze ibyo utanga n'ibyo usigaza uronka abuzukuru urabyumva utere imbere nk'Uburundi umererwe neza ukundwe n'abanyagihugu ukundwe n'abasogokuru ukundwe n'abana abo muzobana bazogushyigikira ibyo ukora byose bizoba nk'umugisha kandi n'ubundi byo bari umugisha uhawe n'Imana gira amahoro Abe, ujya uvuye kuvugana n'indi niso cyane isokuru wawe cyangwa ukene ntumanita ari ku mugongo urabona ngo aragara kuja kuvoma nyanga kuja kuvoma nta soni sha wihende sanga utaraza uranwa yose yaheze wenyine murabona
mwana wanje umbabarire kuba ntakubwije ukuri, hari ikintu nagushiye ariko nari ndindiriye ko igihe gishika. Papa, ukuri kujanye n'iki? Mwana wanje mama wawe yapfuye kuva ukivuka. Tera cyane madamu. Subira gerageza kandi. Ego. Tera. Arashitse. Station umwana.